Kaca tuh udah ngomong duluan. Tadi waktu gua tanya, "Hei cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling terganteng se Indonesia?" Terus dijawab siapa? Babe. Puas gak lo? Ayo gantian nanya, coba ya. Ah. Hai cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling tengil se-Indonesia? Siapa lagi kalau bukan Kong Uben? Eh, cermin ajaib, siapa Ya ampun, nasi yang bolong kagak ada yang mau dimakan. Oon! Ada apa, Lala? Lala, Lala, nama gue Mila. Sini lo, hah? Sini. Jangan belaga amnesia lo. Udah deh, semua dosa lo udah gue maafin waktu gue amnesia. Kamu tidak sopan sama Ibu Peri, Lala. Seharusnya kamu berterima kasih karena telah lolos dari cengkraman penyihir jahat seperti dia. Eh, Upe, Apa tuh, Pe? Uun PA, terserah deh. Lo mau ngerasa ratu kek, peri kek, bidadari kek. Lo tuh membantu kita berdua. Titik. Sini deh, balik ke tuh tongkat mainannya si Britney. Ngapain dibawa-bawa segala sih? Terserah kalian mau bilang apa. Yang penting aku tetap seorang peri. Sekarang aku mau berkeliling kerajaanku untuk melihat rakyatku. Oh, go away, pergi sana, pergi. Nggak sopan. Peri mau pergi malah digonggong. Ya. Good dog. Good dog. Good dog. Aduh, sakit amat. Kayak goyang nih. Hah? Centil amat gigi lo pakai goyang-goyang segala. Emang mulut lo ada musik Ini kayak pengen copot gitu. Eh, Neng, kalau gigi lu copot jangan salah buang, Neng. Nih, kalau gigi lu yang copot yang bawah nih, lu buang tuh ke atas genteng. Nah, kalau yang atas lu buang deh tuh ke tanah. Emang kenapa kalau salah buang? Eh, dengerin ya, Neng. Kalau salah buang, nanti gigi lu kagak bisa numbuh lagi. Eh, emang lu mau apa ya? Gigi lu ompong selamanya? Tapi kata Mami Britney, gigi kita masih gigi susu, jadi masih bisa copot-copot. Wah, berarti kita nggak usah beli susu lagi dong. Makanya lo mesti rajin makan sayur biar gigi lo kuat ya. Nah, lo jajan nih gado-gado pohani, ngemeng aja kayak ibu-ibu arisan lo. Bisa aja, Po, promosinya. Kalau pengen warungnya laku nih, Po, ya. Bang, harus dikasih hadiah. Wah, iya. Nih. Misalnya di dalam bungkus gado-gado dikasih undian berhadiah rumah sama mobil mewah. Ah, pasti lah. Beh, ngeliatin kaca mulu dari pagi. Eh, kalau tuh kaca bisa ngomong, bosen kali ya ngeliat muka babe. Telat lo. Nih kaca udah ngomong duluan dari tadi sama gue. Nih kaca tuh udah ngomong duluan. Tadi waktu gue tanya, "Hei cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling terganteng se Indonesia?" Terus dijawab siapa? Babe. Puas gak lo? Ayo gantian nanya, coba ya. Ah. Hai cermin ajaib, siapa calon lurah yang paling tengil se-Indonesia? Siapa lagi kalau bukan Kong Uben? Eh, cermin ajaib, siapa anak calon lurah yang paling tengil, paling nyebelin se-Indonesia? Siapa lagi kalau bukan Carly? Carly. Sekarang coba Babe tanya, menang apa kagak pas pemilihan nanti? Oh, Nah, coba. ya. Eh, cermin ajaib. Nanti pada saat gua pemilihan lurah, kira-kira gua menang apa kagak? Kagak bakal. Kong Uben kan kagak funky. Udah uzur. Mendingan banyak-banyak zikir dah. Eh, Carly, lu udah pernah makan duren sama kulit-kulitnya belum? Belum tuh, Be. Nah, makanya lu jangan macem-macem. Gua sih udah pernah. Berarti pengalaman gue lebih banyak daripada lo. Hah? Gue tiap melepuh lo. Pakai ngelawan gue lagi lo. Dede. Ah, udah lama ya nungguin lah. Ah, gak apa-apa. Walaupun nunggu Dede sampai seminggu, Aa tetep sayang sama Dede. Aa tetep nungguin Dede. Selamat datang, mau pesen apa? Terima kasih atas tawarannya. Tapi Ibu Peri tidak suka makan gado-gado, melainkan dedek dicampur bunga melati. Kenapa kelakuannya jadi aneh gitu ya? 2 hari ini Poun ngerasa dirinya entu peri. Udah, antepin aja biar dia seneng, biar tidurnya kagak ngigo. Anak-anak, kalau kalian mau jajan, silakan ambil sepuasnya. Bagaimana itu, Mbak Uun? Tenang saja, soal bayaran Anda tinggal menghubungi dayang saya Sumila. Sekarang ayo mesti permisi. Masih banyak Aku bisa dong pertolonganku. Aduh, alamat perangnya masih betul. Aduh, yang Apa? kalau kita berduaan kayak gini, jadi kayak ingat sama tuh artis tuh si Aca sama Irwansyah ya, yang di film Haji, ya kan? Ibarat lagu ya, Ae. Kita kayak lagunya Agnes Monica. Tahu kagak? Gimana? Yang begini nih. Kutlah jatuh cinta. Gak. Tapi kalau ibarat makanan nih, kita kayak kolak sama ubinya. Ibarat air ya, Ae. Kita kayak air daun tales. Apa bisa aja. Ibarat film horor, engkau sama mama kayak kuntilanak ame pocong. Enak kan? Ya, copot deh. Apanya yang copot? Gigi yang tadi itu yang goyang. Hah? Apa? Bang. Oh, nih, kumur. Iya, kumur. Sakit, apa sakit. Aduh, ini bener dah. Wah, jadi kayak bendukun. Yang copot, yang atas apa yang bawah? Yang bawah. Kalau buang ke bawah, Aduh, Nining lupa. Harusnya kan buang ke atas. Nah, lo bisa opong terus lo. Apaan nih? Siapa yang ngebon di warung pohon yang habis banyak nih? Cuman 20.000, kagak banyak. 20.000 sih 20.000. Tapi Aing kagak pernah jajan di warung Pohani. Ya denger, ini juga baru niat mau jajan gado-gado di warung situ. Kepaksa, ya. Udah disedoran bon aja. Kagak, kagak. Tuh orangnya datang, tanya aja sendiri. Lala, Halah, cengcorang lo. Apa yang maksud Ibon, ha? Siapa yang nyuruh lo jajan di warung Pohani? yang jajan itu kan Ibu Peri, Lala. Melainkan rakyat-rakyat Ibu Peri, anak-anak kecil. Kasihan mereka, Lala. Apalah artinya uang 20.000 dibandingkan dengan kekayaan Ibu Peri, yaitu istana yang semuanya dilapisi emas. Oh. Dia tuh, sekarang emang lagi PA. Pokoknya gue kagak mau tahu tuh mesti dibayar ya. Siapa yang mau bayar? Sus. Nih, minta sama Ibu Peri, si cengcorang. Dia kan punya istana berlapis emas. Dia bisa nyetak duit, nyanyiin si BI no, Bank Indonesia. Jangan salah, minta aja. Sudah, kalian tidak perlu ribut. Biar aku yang membayar semuanya. Aduh. Satu lagi. Ini dia. Apaan nih, Uun? Kok gue dibayar pakai daun kuntilanak lo? Bukan. Di negeri kami, uang itu pun bisa ditanam. Seperti daun di negeri manusia. Kesel banget gue bener. Terima aja Ibu Hani. Secara dari Ibu Peri gitu loh. Dek, kalau nanti kita jadi merit, kita mau bulan madu di mana? Terserah AA aja deh. Gimana kalau kita di Modas aja bulan madunya, sambil gelar tiker, terus kita sambil merhatiin busway-busway yang lagi lewat tuh. Nah, sorean dikit kita berenang dari bundaran HI, iya kan? Itu kan lebih romantis. Beda. Be, Oma, bentar lagi pan mau maghrib ya. Pada kagak mau siap-siap sholat, mumpung masih ada umur. Maksud lu ngomong kayak begitu apaan? Bilang aja lu kagak demen kalau kita pacaran di sini, ya? Oh, Lagi pacaran nih. Kirain lagi nyari kutu. Eh, maksud lo lagi kita berdua ini monyet yang lagi cari-carian kutu.